lilai pandulang merang di bangku disambung saka lilai masuk ke kaset nang katigonyo anta kalantai anta tidak anta kabamban mudoju anta kasampai anta indah namparalu badan basuh pandangai Odem bilang tadi upi Rosni oh bapak berang Mandela berang oh laki dirantau jauh pulau oh awak di dalam oh barek lawi awak di dalam panganduangan kabala nasib oh badan Rosni kona asin di bali garam kona padela di bali ladu kona batana oh dicari bare coy kona si penangguangan dem bilang dagang di sinan de awak nak makan juo oh de awak nak balanjo juo maei tapaso Rosni oba usao apo usao nan di kampung kasawa urang paei ope batanam kasawa urang pe basiang coy kola nasib oh laki jauh lah bagi tabayang oh siabu nasar onde tuan dang akan mola kok lai tuan oh hidup juo lapatui bakirim kabar pulang tapi kok tuan sudah mati na orang baruang balantai ke pasar sedang pukul 2 di mano aruh bajuntai liek lambo oh basan saro tuan dalam amil lambo bakure bapak berang Mandela berang oh kakaknya Rosna banci pulo kalau manggulaikan kakaknya pi Rosna oh sajan kan ikan kanyo agi kuah-kuahnya sajo nak kadape coy ko nasib oh badan di kiri ba itu nasib upi Rosni awak bertambah sansai juo balam turanggo wate tanggo manyang tau rayate pintu alam ta'azim curi toko kabar dia lihat tentang itu alie kamande Abu Nasar saratu adik bonsuinyo nambah namu upi sidani oh nanti ngayo mola dipitala ruponyo upi daniar oh dapet kabar sama so itu kakak orang sudah bakirim kepeng 4.000
Oh tapi kok nasib kakak inyo Abu Nasar kabai ndak ba arito indak ba mananti batu jatuh kalubu musin pabilo kamarapuang ba mananti ti ina manampo musin pabilo oh katumbuhnyo yo musin pabilo mola kababali itu bana dan mola kini oruponyo bakato daniar kamandenyo onde mande dangakan mola yo mande kakak urang sudah bakirim tapi kok nasib kakak ambo kabain dak barito balun yo ampe ribu kepeng nanyo kirim kini coiko lah di mande kok kita gadaikan sawah agak sepi yang kaba aras suati mande dia giakan kepeng oh kakak tangah yo kabini udah nasar penjapui malu dalam kampung itu kato nyupi daniar mendanga kato anak kandung kato mandela yo pulo digadaikan oh sawah sapiriang onanyo gadaikan le sawah molanan sapir yang barapo sawah tagadai o 6.000 sawah tagadai o ampe ribu kadiagiakan kami nantu 2.000 tinggal jomande co itu bana dan molaki ini Pai mande jodaniar karumale upi rosni iyo karumala minantunyo nandiki daniar jalan disu inyo mande kini leka bajalan talita lita akat talita taletai letai kacang memanjek junjung katalita talalai lalai rupo anggang manjalang gunung lasa rantang pajalanan cukui katigo le rantang panjang tibo di rumah upi rosni Imbau mande di alaman onde rosni lai kok di rumah lena o minantu mande nae takaji rosni ate rumah dilie cando kailaman kironyo mande jodi bonsu o naik la mande jodaniar naik lakini kate rumah la naik mande jodaniar la duduk ate kurisi tumpak de rosni maso itu bakato rosni bagulambe apo le kato maso itu onde mande sarato di ambo si daniar jangan di kurisi mande duduk tabantang lapik pandanusang di siko la mande duduk yonde itu nambukan yonde oh bali ambo yonde itu nambali karos nambo mandei lata bantang lapik pandanusang nyo di sinan mula duduk le tantu mula di mande kini malang bana nasib o minantu mande nyo mande bapak berang o mandela berang kakak si Rosna berang asar jauh di rantau yo mande ambo di dalam pangan duangan yo mandei o
ambo di dalam barek lawi yo mande coy ko nasib badan ambo la bagian inyo jauh di rantau urang deh kabai indak barito indak bak mananti batu kalubut musim pabilo kamarap buang yondei menjawab mande bagulambe onak kanduang ore rosni yona bukan bunasar ndak bakirim kepeng lena mangko ande datang kemari lena ya dorang sabala rumah pulang dari Jambi nasar lai bakirim kepeng sampai 1000 itu katonyo mulakini tapi sakete dikatokan de urang tu takaja-kaja indak sempat mambuek sure dorosei iko la kepeng ampe 1000 tarimo lana kepeng iko yona otak kaju cando si Rosni ndak mungkin bunasar bakirim kepeng ndak pakai sure baso Inggris udah wak pandai baso Jepang bunasar tahu mengapo bakirim sure ndak pakai bakirim kepeng ndak pakai sure itu katonyo mula samo sorang indak picayo badani ros mungkin kok pandai mande sajo koe ko ado nang kare di mande na lalu nak ko ado barang mentagang dai mande tapi Rosni pandai pulo mande dangakan mola ko iyo bunasar bakirim kepeng ampe 1000 yo mande ambiek di mande sapaduo yonde biajo ambo sapaduo yonde nak samo dikicok la mande kepeng rangan tau yo mande menjawab mande bagulambe onde nak kanduang dangakan mola kok dani mande la ya dojuo le nak nang kaditana kini ambil di kau kasadonyo nandi mande ado won laju oleh monana patahunan padi tahun kepatang baru nabi kon nandi baru surau la masa pulo ambil di kau nak kasadonyo cuma seketik nak dikatokan yo naik kalau tak sanang kau tinggal di siko nak jo mande tinggal di pitalana 3 ringgit tangah salapan sabulan 30 hari ko ado samo dimakan nak ko ingin dak samo dicari menjawab Rosni bagulambe mande dangakan mola bialawak di siko sajonde kalau di rumah mande ambo tinggal kabat tambah berang mande kanduang kabat tambah berang bapak ambo itu katonyo de mola kini menjawab mande bagulambe kota namu kau tinggal jo mande ndak molana cuma sakete dikatokan kok nyampang saki ngilupan yang kok nyampang kau malayekan pasan la mande kapital lah yona dari sinan dukun di bawah lena dari sinan dukun dia ngangkuina anak Jawa pandai baranang pontong la kaki dek buayo
tatap laonde nak dinan sanang mande menanggung resikonya co itu bana nyolai orang yang sudah kato selesai namande babalik pulang taman Nuang Rosni lama solai itu dia manuang juo tabi pangana upi Rosni diambilkan kepeng ditabuangkan kok nyampang dah pulang banse kok nyampang bunasar pulang sansai kok ado di mandenan tagadai biar jo kepeng iko ditabui bali itu pangana ranggadi ranggadi konyai Dem bilang dagangan nyolai rupo Rosni tetap bakure kasawa urang pebatanam yo basiang sawa urang cuiko bana para sayan dalam amil awak bakure kep yang batambah sari juola bagian awak batambah sansayu koi onaninyo batambah sansai denetong dagang di sinan ndak baladuang nambaladuang ndak balantai bamban mudo yo indak batangguang nanindak barasayala pulo ba itu bana upi Rosni kanduangan batambah juoi laki dirantau tak babalik ba itu bana denanyo lai anak orang di Sibulantai kapasa juo pagi hari ditinggalkan Rosni sadang sansai kita lihat daerah jangan bito bilang dulu si Abu Bakar dibilang labu yuang Abu Bakar sadang mamotong gata di dusuran tampino ruponyo tabi pangana Abu Bakar sadape kepeng timbangan gata kepeng nanindak dikirimkan ditabuangkan lah kepeng masuk itu dibuek tabuang
timbangan kepeng kok nyampang terragak pulang ke kampung kalau tekana upi rosna bulie jo kepeng ko Oba balik pulang lah bagian iya sahabat timbang lega tahinyo nang kepeng tetap lah batabuangkan cuy itu Bana dan Abu Bakar kita tinggalkan Abu Bakar toliye buyung le Abu Nasr sadang le untung le Abu Nasr awak bertambah le pandai ju kawan-kawan bertambah banyak kurang bertambah le tahu ju onde apa bertambah sayang onde tek bertambah kasih badan Nasr bertambah gapu Odem bilang apa pasira Jambi bukan pasira sajo nyori Jambi kabun gata lawe dek liau nyoi Sabalun Bu Nasr tinggal sinan paling banyak timbangan gata Pak Satun tuma paling banyak tapi selama Bu Nasr tinggal di sinan kadang nyo sampai tengah 2 ton kadang nyo kan 1 ton 7 balik ke petang kompi 2 lagi Aba itu Bana nyolai oba kato apa kazahara onde ara dangakan mola urang kiramat kita taruh urang kiramat idui-idui nan biasa timbangan gata awak 1 ton lah paling banyak kini hampir nyo capai 2 ton lebih Razaki pajako Bana nyona murah kini cuiko meladi kauyon itu sangko inyo anak kontan dari dunia sampai akhirat dari duit sampai ke mati tapi jangan disabui pakai nyoto asiangkan pembagian daerah untuk Nasr de Zahara sahabat timbang kata awak dia siangkan pembagian untuk Bu Nasr kok taniat besok dia nyo nak pulang nyo ke kampung boleh dia giakan kepeng iko pakai nyo nak badaso pulang ke kampung ba itu Bana mula kini lah yo pulo katonyo mula etek Zahara onde yang ku kalau cuwi tungku tarapapan di taramangko kadi Bali kalau cuwi tung dikatokanlah samo sanang dalam hati Lasamo yo sanang mula dalam hati cuy itu Bana masuk itu nyo ambil tabuangan 2 buah cie tabuangan gaji Nasr cie tabuangan baligang tanah netek tu mah oh mama cita buang di panimbo patim patah pinjai jarum cino
lain sungguh diali sinan juonya wali kapado upi rosni awak di dalam bansik bana kanduangan batang baju laki dirantau tak babalik lah bagian coiko lah nasib para sayan bapak berang mandela berang kakak si Rosna berang pulo kabala badan manangguangkan lah bagi Karajo kasawati yo ari kadang basiang sawa urang kadang batanam sawa urang wado lapado satu hari wala dapet padi upah angin di pabare padi nanado kok nyampang badan malayekan bulie joiko awak makan lah bagi Ola diansu membalik kain panjang dibalikin panjang dua lay tapi kin panjang iyo agak kasa ikonan dapet kadibali coy itu bana masu itu abiari leka baganti hari yo ado lapado satu hari Latibo di tanggal 7 bale Agus kini yo barisuk ke tanggal 7 bale ruponyo hari kan kini bertambah malam ju olah sakit di sinan nupi rosni sakit nak raso malaikan bapak lai mande punado kakak kan lai ado pulo tapi kan indak maju akan coiko bana para sayan manangi rosni masoi itu tabayang orang dirantau tabayang buyuang bunasar kok coiko nasib para sayan latuanai kasansai kami obat tinggalkan latuanai Omuju di pasan mande Abu Nasar kapitala tibola mande Jordani armuju le mande nyonan datang nyo imbau cando ibu bidan siapo la bidan nanyo bao bidan si asra maso itu sileni pembantu anyolai padona malam semalam Olah menjadi pareso gadi ba itu bana ibu bidan bakato la bidan bagu lambe deuni dangakan mola balun kala yakini doni yana uni mungkin barisu anak lai kami kabalik malam kini mandanga kato rupo itu membana rosni ka ibu bidan onde as dangakan mola disiko si as malam kini kok nasib uni asai ka ditanyo mas bapak berang mandela banci
kakak ditompang banci pulo, kok nyampang pulang si as malam kini, kok nyampang sakit tengah malam, siapa kamain bau si asma asai. Oh laki di rantau jauh pulau mas, kok dapet pingin tak kajo pintu di siko si as malam kini, kasihanilah asai. Oh bake uni kadi bilang le cando mola candonyo bidan iko kan bidan randati ko kan urang kayo elok bana indah inyo bapikir inyo tolong samalam itu tabantang cie kasuh bujang ala bagolek sajo bidan disinan ba itu bana dia. Malam tu nan malun lalu didake urang sakit sabanta jago sabanta lalu pulo olah takalok tu lah terduduk lo malun dah lalok didakok orang sakit kan namanya ruponyo hari pagi ruponyo lah orang kamanyambui tanggal 7 bale Agus anak sekolah kabalagu nang kababaris di tanah lapang gadang orang mengibarkan bendera merah putih menandakan tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Aco itu bana masuk itu. Oh untung dek nasib nang kamu juga di sini lain anak Rosni. Oh selamat anak lahir ke dunia sudah dibarasiakan anak kandung dikarek cando puse anak. Sudah di Baduang masuk itu orang cana indak tabado oh anak dipandang kini parampuan bakato le cando ibu bidan onde uni dan akan mola mani anak kiramat mani yo anak uni ni di tanggal 7 bale bana layana mani ndak membayi uni ongkos bidan doni dapat hadiah dari pemerintah mani co itu bana masuk itu mandanga katu rupo itu tagala upi si Rosni ruponyo maninjau padila masak batang kape kutimba jalan atiri sau di bawah galak nambak pangane mengandung hujan. Terima kasih yo asai banyak-banyak gunung kulam sudah talelang di ulu rajo manobatkan gunung si asindak kailang sudah babu bakabeken bidan lah pulang masuk itu tinggal Rosni leka Joana sarato mande jodani armanangi Rosni
O malie anak maer yang malie anak ayah matu badarai-darai yonde nak kandung sayang ibu lena ona oh malang bana nasibnya kau mana oh dari kandungan 3 bulan mana ayah barangke nak karantau orang sampai kini ayah ulun babali dona yang tamati di rantau orang na o antai duit lana kok coy ko nasib ka ditangguang mana ndak jadi gadang dona oh badan kaula bagian mana aye matu badarai-darai memandang kabake anak rancaan anak indak tabado disang corona rigo na pipi sinagandang makan pagadi nak kandung kondenai dak disangko caroiko nae pisau disaruang ona maluko inae abiari baganti hari anak batambah gadang ju diagi namo anak kandung oh dicari namona nggak rancak siapa namona diagi Iswarti namo anak kandung lain wati panggilan masuk itu wali badaro abiju nak kandung wati sayang mandelena anak batambah cadik ju kok lai kau nak sampai gadang kok lai wati panjang umur lena dicari oh ayah karantau yona pado marasai wak di kampung na pado marasai rupoi ko lewati dicari anak kini ayah karantau mana dek tidak yo pae macam basu dek bansik kadi kau juo 3 bulan baru menyo anak ladi bau pai bakure kasawah urang pe batanam kasawah urang pe basiang coy ko nasib na oh ibu hati lena coy ko nasib ayah ndak pulang mana kok lai di rumah
o ayah kaulena kamamangku sawa urang nak kadapek ju o bali barena tapi ayah jauh di rantau ka Malang lamun o anak ibu yona Kamalang yo lamu anak ibu na eba itu bana mula nyola indak dirantang panjang bana o kadang dibawa anak kasawa dek tidak bermacam-macam kok tibo di sawah urang dibuai pak buai yang kain dibuaikan anak dinantadu dilalokkan anak daolu kok lata kalau anak kandung baru diawai siangan urang coiko nasib na o badan ibu na lalo anak kandung ibu laloan na dibuai anak dinantadu dewati buailah sayang anak ibu na o maroko timba kau bayang masuk keluar dari duang tidur na tidurlah sayang buah hati lipo bakuru na macam lagu masu itu onak kandung sayang joi bulena kalau lalok badan kau na oh ibu kasawah pekini urang na itu mencari bare makan wati na maalun di tengah sawah bamacam lagu nantakana bamacam lagu nantasabui kadang tadanga baso cupa ba itu bana nyolai onak kandung sayang jomande cupana ambil lado diambil oi patang hari pariuk tajarang na bare taado anak dirau di tangisi kondak dek lanti nak lantai jarang kalakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak Malang mana indak merasa ibu caroi koyona o menangi joana tengah sawah kadang tadanga baso Melayu tinggi melalokkan anak maso itu anak kandung o hati sayang lajo ibu yang Cianjur di Sukala Bumi emang gelodo Jatilan negara Sudana
hai jadilah begini hitam lah dikata pukul gendang hai kulitlah biawak sedikitlah tidak berdentum lagi kemana nasib hendak dibawa sedikitlah tidak beruntung lagi. O maliek kepada anak ibu hati ndak tabado manangiro setengah sawah o hati sayang jo ibu lenak de ibu sakete na nantakana mana kok lamu ayah dirantau kok mati dirantau orang kok sakit ayah dirantau sakit siapa kamau be kok nyampang singke umur duya yo bedo kalau otak nampak dia dagang tajelo orang bilari kok jolapi ayah orang kapani mana ada ibu indak kata jalan ibu marasai na horoi ko mana pokok coy ko rasunan tajadi mana nak jadi gadang anak ini nak jadi sanang anak kandung mana sedang urang jo ayah lain dak mana kunun kok tinggal kajo mande kata baya bayi duit kau lena nak jadi gadang dona hati ibu nae ba itu bana molakin ya biari baganti hari ndak dirantang panjang bana heran lah bamban di durian nasi yang ruang balain duri tagonang anyui katapian heran lah badan dek bagian nasi yang urang balain diri coy konang asip landekan duang sayang dia abakare daun limau gadang diambil sambil kau juangnya. Oh banyaklah kawan samo gadang larang saburu untuk angin. Oba itu bananyo lain laki jauh dirantau anak batambah gadang mungkin batambah sansai juo di kok lama-lama to tak lalu upiak bana moidas ni merana rana di malala dalam tidur laki tak gambar hilang di matung oh lupo indahnya